E Senhor Limli, muito bom dia. Muito bom dia a tudo cabo-verdiano que tu vim. E Senhor Limli, mais um conselho, uma chamada de atenção. As das vezes li sim, é tudo que os filhos de cabo-verdiano que tu vivem na Roma, na Itália, na Europa e não só. Tudo que os filhos de cabo-verdiano que bota os filhos de cabo-verdiano que se mãe, se os pais, te fazer sacrifício para eles, né? Te trabalhar, te levantar todo dia, às vezes 5 horas, 6 horas, para bater um dia de trabalho, te criar seus filhos com muita dignidade, muito respeito, tudo bonitinho, né? Vou te criar para filhos tudo bonitinho. Quando aquele filho está a chegar na idade de 16, 17, 18 anos, 19 anos, o que é que botou tchau? Botou tchau um filho dentro de casa, sim, graça, bom dia, Lucas. Botou tchau um filho dentro de casa que te dá país para nada. Botou tchau um filho rebelde, um filho sem graça de fazer nada dentro de casa. Agora, por isso que me tive de fazer direta, diretamente para eles. Não está a esperar que tu deixe, que te lá dê todo, quando isto levantar, quando isto acordar, para eu ir direta. Porque me tenho certeza, nem é tudo, porque tem um filho cabo-verdiano na Europa, na Itália, é que você sacrifício, é considerar, é que dá valor ao trabalho que esses pais mas mãe fazer. Mas a moda como tu é também, só se bem é uma pessoa que está na social, uma pessoa que, é que já fez para social e que ainda é que está disponível para fazer. Na primeira oportunidade que me pôde, se me pôde diz dar um cabo-verdiana, se me pôde diz dar uma pessoa de meu país, me diz dar sim. Não só, me diz dar por outras pessoas que tem, é que tem nada a ver com o meu país. Uma coisa como tu é, que é uma realidade, é que é uma realidade que a gente é todo dia. É os filhos de teu cabo-verdiano, me te falar para eles, mas nem só eles, teu cabo-verdiana. Depois, quando têm 16, 17, 18 anos, que te querer fazer nada, nada. Nem estudar, é? E não desiste, estudar já é outra coisa. Nem estudar que te querer fazer. O que é que isto pega de fazer? És que te quer estudar? És que te querer trabalhar porque é muito difícil levantar logo cedo para trabalhar? Oh, Deus te vender. E a mãe te fazer, e a pai te fazer, mas a mim que tem hipótese, é difícil, não tenho preguiça. E assim, eu que nem estudar, nem trabalhar. Eu, se não, tem que, é que, é que ser mais, é que te querer ser mais umzinho esperto. Isto termina a terça média, em Itália é sexta classe de Cabo Verde. E tem uma possibilidade de fazer escola profissional. O que é que isto fazer? Isto termina a terça média, isto vai para a escola profissional, que é 3 anos que isto vai fazer para aprender um trabalho. Que me nem muito de acordo, mas agora me te explica a pessoa, a pessoa entender-me. Me nem muito de acordo, porque eu me tenho certeza que tudo jovem que te crescer, que te, que nascer e crescer ali na Itália, tem possibilidade de fazer muito mais. Mas como nunca pode ter também sou jovem laureado, né? Nunca pode ter sou jovem com laurea, não pode ter aceitar que qualquer jovem te vai fazer aquele profissional. Mas o problema é que eu é que te vai fazer, que nem terminar de fazer. Isto vai, isto vai um ano, isto vai 2 anos, te fazer sempre primeiro ano. Isto que te passar, isto a ficar lá tudo naquela esperteza, que isto está para a escola, isto está para a escola. Mãe tem que dar aquele 500 escudo todo dia, que é 5 euros, depois vai para a escola, que, isto a fazer tudo outras coisas, né? Não, ok, Monteiro, Monteiro, obrigada. Nós tudo queremos dar a Cabo Verde. Nós tudo queremos dar nós cabo-verdiano. Ok, Lucas, me também me auguro um bom dia também. Hoje não queria falar dos problemas de cabo-verdiano, filhos de cabo-verdiano na Europa, mas na Itália também tem o abuso de filhos que te dá mãe em consideração. Nem mãe nem pai. Pai te fazer todo sacrifício para criar ali na Itália, com muita dignidade. O que é que isto a fazer? Este quando eles criar 16, 17 anos, acho que não queria fazer nada, nem estudar, nem trabalhar. É assim como moda como está a dizer, pessoa, me nem mudo de acordo, moda se basta, vai apanhar aqueles 3 anos de escola, é de profi-, é de escola para tru-, é para aprender um trabalho, porque isto perder seu tempo, às vezes isto desistir, isto que nem completa aquele 3 anos para aprender aquele trabalho, isto sei sim aquele diploma. Então fui só um perda de tempo que vou lá fazer. E mim também, maneira como te pensar, que filhos de cabo-verdiano que nasceram na Itália, eles têm possibilidade de ir para a universidade, de ir para o liceu, porque isto é mente aberta, isto é mais inteligente que nós, isto te cria mais informação do que nós. Mas se espreguiça, porque isto devem te criar, isto devem te criar sem graça de fazer nada. Esta bota txas 16, 18 ano, 20 ano dentro de casa te dormir. Destas horas, vou espiar uns dois. Bota txas lá te dormir. Que pelo manhã tem preguiça de levantar. Mas de noite, volta de 6, 7 horas, estou pronto para sair. Acho que tem nada, estou com pobre de ti. Estou pronto para sair. Ainda, ainda tenho que pedir se pai 1000 escudo, que é 10 euros. Ainda se os pais têm que dar 10 euros. Ainda se queres que se pais que dá 10 euros, te escompam se pai. É por isso que nesse sentido de assim, como bem fazer esse vídeo, como te esperar, um apelo como te de fazer a jovens cabo-verdianos que vivem na Itália, mas não só, que vivem na Roma, na diáspora, pistrar preguiça de corpo, pis dar seus pais, pistrar preguiça de corpo, pis ba estudar, ou se que querer estudar, pis ba trabalhar, pis dar eles mesmo e pis dar seus pais, pis sair de casa. Quando seus pais, Lucas Neves, te dizer de vera. Mas mesmo saber, saber que eu dentro da minha comunidade, dentro da realidade da minha comunidade. Nunca te falar à toa, porque nunca te precisar. Pis sair de casa, mas nem sou homem, é homem e a mulher que te quer boa vida, que te fazer nada dentro de casa de seus pais, porque depois isto querer tudo seus pais, para seus pais dar tudo, né? É um triste realidade que não te passar. Onde é que filhos de cabo-verdiano na Itália que querer fazer nada, 17 anos, 18 anos, 19 anos, 20 anos, 21 anos, que querer fazer nada, pis dar seus pais e pis dar seus mesmo. Os que querem estudar, os que querem trabalhar, escola te difícil para eles, os que te entendeu acompanhar, os que está bem. Depois trabalho, tudo te difícil para já trabalho, tudo difícil. Mas muito que os outros pais ali de azar, isto te trabalhar de doméstica, que é que te trabalhar homem de guarda, que é que te trabalhar de porteiro, que é que te fazer de qualquer trabalho de pedreiro, construção civil. Modo que és, quando diz bem que a situação era muito mais difícil, este todo já trabalho, este trabalhar todo dia, que se dor, porque às vezes pais de pessoa têm sempre uns probleminha de saúde. É, te fazer mal, esta tem perna te does, um braço te does, é, dor de cabeça ou febre, isto levantar todo dia, isto vai para trabalho. Nem existe com problema, igual bom jovem, é que te tinha força lá na corpo, boa te dê todo, boa tem graça nem para trabalhar, nem para estudar. Mas que vida é essa que vou, vou fazer? E boca te querer nem vai para Cabo Verde, porque você mesmo vai para Cabo Verde, boca tem quem te vai dar aquele 500 escudo todo dia, ou aquele 10 mil escudo, que é aquele 10 escudo todo dia. Ah, Joana Medina dizer-me ter 40 e 30 anos só na casa que dizer nada. É mais grave ainda. Ok. Não, mas Monteiro, Monteiro, nunca te falar em geral, é? Nunca te falar em geral, porque eu também ali na Itália, ali na Roma, tem filhos cabo-verdiana que mim mesmo te senti orgulho, me te senti orgulho, chame dizer, dois filhos de cabo-verdiana é que já estuda, é que já vai liceu, é que já vai laurear, é que grinha assim, é que te espera ter um trabalho, filhos educado, mas nem educado só para seus pais, educado para seus pais, educado para amigos de seus pais e educado para a comunidade. Nunca te falar tudo é igual. Mas não com boa maioria de jovens na Itália, filhos de cabo-verdiano, nascido e criado ali na Itália, ou criado, é que querer fazer nada. Bota chás de riba de cama. E Deus defender país mamãe vai acordar que ainda está a brigar, mas esses países se descompôs. Porque lá é forte, lá tem força para descompor os países. Para mostrar tanto que é voluntário ou voluntária, lá tem força. Agora, para levantar, pelo manhã, para para a escola, ou para um dia de trabalho na barca, não existe a possibilidade de falar italiano direito, ou de qualquer país onde é que está, isto falar com a língua direito, direito, direito. Olha, isto tem possibilidade para trabalhar no restaurante, para trabalhar na bar, para trabalhar neste lugar de limpeza. Este que vai fazer, porque este viver na custa, na despesa de seus mãe, mas seus pai. E depois tem que que quando esses filhos têm um 17 anos, 16 anos, às vezes mãe está a ficar grávida, né? O que é que mãe te pedir filhos? Filhos ou filha? Um ajuda aquele menino. Para dar, por, como na casa, boca te fazer nada, enquanto vai trabalho, vou te espiar, mas menino, o que é que isto fazer? Não, nunca te espiar, nunca mandou ter filhos, nunca te espiar. Mas, bom mãe, o que é que ele fazer para botar, quando vou nascer até agora? Diz botar nessa barriga até agora. Eles dó. Agora apareceu uma oportunidade para vou ajudar, para vou ter um irmão ou boa irmã perto de boca, é mais pequenino. O que é que vou botar a dizer? Vou te dizer que mas não, vou te ajudar. Vou constranger que a mãe manda aquele filho para Cabo Verde ou aquele filho para Cabo Verde, vai viver lá no Cabo Verde. Kel fidj ten grasa di vive dianti se mai, ma el ka pode ke se mai ten ki kontinua ta trubaiá. Ten ki kontinua ta trubaiá pa da bo i pa da se kel fidj ki na Cabo Verde. Ke más uns pesa ke bo ta pô bo mãe ta fazê. Enkuantu si bo ta fika na ka, si bo ta ijda bo mãe, ke txeu fidjus ka ta kre ijda ses mãe, na na. Es é un ezenplu ka N pô. Ma ten otus ezenplu ke bo ba ba trubaiá, bo ijda bo mãe, às ves pagá un renda, pagá un lus di kaza. Ke moda ke no sabe no di no di na Europa, tudu koza é difísil i no ka ten ajuda di ningen, no ten ajuda di nos próximo mesmu ke é por ajuste, no no ten ki ijda nos kabesa. É sim, N kris faze es video pro país, pi jovem é ki ta malondr, é ki malandra, é ki kre so ser bnit, so bsti bnit, na speza de sis mãe ma sis pai, es kre so bsti de marka, enquanto sis pai ta compra um koza de bancarela, ta compra um koza ta ta bsti porque es ka tem problema, es é ki ta kansa de trubaiá, sis fidjus o ke ke es ta kre? Es ka ta ba nem trubaiá, ma es ta kre bsti de marka, bo ta otxas tudo nes discoteca. Bo ka ta otxa, bo ka ta otxa falta-bu un diskoteka. Malandru i malandra, tudu na diskoteka, bistidu bunitinhu, armódu i sperta, poi plum no dia, es ka ten grasa di faze nada. Bo ka ten nen konsiderason, ke ten txeu des é ki ta trata ses mãe ma ses pai mariódi, é. Ke N sabe, txeu des ta trata ses mãe a ses ma ses pai mariódi mariódi, ka ten nen konsiderason. Es ja negrota u ke ki ses pai ti ta faze-s. É nesse sentido li sim que um queria dizer besouro um pedido pa besouro tra preguiça de corpo que o besouro é novo besouro tem mais força besouro de mãe besouro de pai besouro vai buscar trabalho ou se não se besouro querer estudar para besouro dar besouro de mãe besouro de pai orgulho besouro tra preguiça de corpo besouro baixo para a escola que besouro é tudo inteligente inteligente menina que está criando na Itália é que nem sei que está criar para ali tem que achar que bem Cabo Verde piquenique está criar para ali N ka ta dze ke kes Cabo Verde ten mais inteligente, ma li sta, sta ten mais na Europa, sta ten mais possibilidade de oiá mudo mais ne mundo, de ten mudo mais informação, por isso es é mais inteligente, quando es kre. Por isso, N ka ti ta, é verdade em vários países da Europa há cabo-verdianos não não querem trabalhar, eu conheço várias pessoas aqui na Europa, em Cabo Verde, alguns querem vir para Europa. É, é verdade, é, Monteiro. É por isso que eu te fazer esse vídeo, porque ali na Itália também está cheio, ali na Roma, ali na Europa. Eles que querem fazer nada. Mas quando é que os outros espiar os outros futuro? Os outros futuro, os outros espiar ali já de agora. Os outros futuro, os outros espiar ali, está a estudar. Ou se os outros que querem estudar, que dizer nada. Não estudo que pode ser laureate. É claro que tem aquele que é querer, é que poder e aquele que não, é que tem, é que te poder acompanhar. Então, os outros que poder ir para a escola, os outros que querer, os outros que te sentir, os outros vai chegar trabalho, os outros começar a te fazer, os outros futuro, os outros mesmo. Os outros começar a vestir bonito, vai para as discotecas, os outros mesmo. Não te esperar que esse vídeo te ser uma maneira, não, eu nunca te criticar ninguém, porque às vezes pais é que te É que te, é que te tomar tudo é abuso de filhos. Às vezes pais que têm um que, mas nem que fazer. Porque vou te dizer o que é que me tem que fazer? Me tem que estar ali na rua, para bem ficar ali na Itália, na Roma, bem te fazer gente de rua. Pais também te têm medo. E sim filhos te aproveitar. Vou entender. Agora, a coisa mais difícil que um querer dizer, que é duro que um querer dizer, não te esperar que os outros te respeitem, os outros te entendem. É quando tem um problema de saúde naquele pai e naquela mãe. Ou quando às vezes aquele mãe te, te falta, te falta aquele filho. Te precisa um ano, dois anos. Já o que é que vou te bem ter? Vou te bem ter esses cara pode te pôr foto de mãe te dizer que isto te falta de mães que existe aquele aquele outro. É uma coisa forte que me dizer que assim, uma coisa pesada. Mas é uma coisa que acontece que filhos que te dá respeito, filhos que te respeitam esses mães na Europa e esses pais, quando as que têm esses mães e esses pais, vai sentir falta. Mas é falta do quê? Falta de quem vem do falta de pessoa, bota que falta de calmante, aquele amor de calmante, ajuda a calmante, ou bota que falta de aquele, de aquele abuso que a que a mãe estava a te permitir vou fazer, porque às vezes mães que te dá aquele filho de abuso, que a mãe te sentir na obrigação para aceitar, porque boca tem mais nada que fazer, vou ter que aceitar. Ou senão às vezes botei, botei na Facebook, depois que achas com putz mães, tu pô lá, te escompôs mães na, dentro de casa, descompô bem descomputo, que te das mãe, te fazer moda que quiser, te sair, te espanca a porta, depois botei na Facebook, minha mãe não, não poder brigar, não poder fazer coisa, mas minha, minha dor na boa. Mas, o tipo os outros todos. Mas como se pode brigar? Bom mãe, nunca pode brigar, mas ele pode dar mais respeito. Mesmo te lembrar, não tinha tempo, nunca sabia, tem 35 anos, nunca sabia se mudar, mudou tanto assim. Bom mãe, vou ter que mostrar que vou gostar dele todo dia, toda hora. Porque tá descompor bom mãe, vou na Facebook, só para mostrar pessoas na Facebook que é bom, bom, bom mãe, mas de tudo é mic, mas de tudo frente. Às vezes, gosto dentro de casa, pessoa precisa até semana sem falar porque vou ter raiva dele, modo ele que te dá porque ele vou querer, ele que te deixa fazer aquele que vou querer. Não, na Facebook, como vou mãe lá que eu vou te gostar dele, esse é de vera, que tudo filhos gostam de ser mãe. Hoje às vezes é que deve tratar nos mãe direito. Mas tenta, que vou pôr na Face não bem olhado, não é por gosto, é, mano, é aquele mas mãe dá. Tenta respeitar a boa mãe dentro de casa, tentar dar amor. As disse um, as mensagens agora me deixa que me terá corre me vai para me ter mais me ter outras coisas para fazer, mas lhe sim as mensagens que me manda é próprio que os filhos mais Londres que choram na casa, filhos uma filha, é que choram na casa desses pais, os que te dá esses pais não nada, nem na mandou de casa, nem na estudar, dá um orgulho a esses pais, nem na nem na baixo um trabalho para poder sustentar essas cabeças, porque às vezes é 18, 19, 20, moda começou a dizer ali, até 40 anos. É por tudo que a gente lá sempre começa a meter um pouco de juízo na cabeça, pis baixo, piar esses, esses futuro. Sempre que ajuda de ser mãe, porque ser mãe que te larga mais. Mas se mãe te mais, mais contente, mais tranquilo, quando é um filho, te espiar ser futuro, quando é um filho, tem zelar pelo mesmo, igual te sentir mais orgulho, mais graça, diz dar bom filhos. Quando ele digo um 10 euros, às vezes vou dar ele tudo contenteza, porque vou te dizer, ele merece ele, ele merece aquele 10 euros. Cá me dá, me discuto, cá me dá, ele merece ele. É por isso que se besouro, um bocado, um bocado de preguiça na cor. Pessoa que vem ser bonito só no Facebook, ah, minha mãe é isso, aquele, aquele outro. Pessoa tentar fazer bonito, mãe, não digo ninguém que estou a pessoa tentar ajudar a pessoa de mãe, tudo enquanto. Pessoa, desculpa-me, um qualquer coisa que percebe maneira a pessoa de ajudar a pessoa de mãe, a pessoa de ajudar, que a pessoa de ficar de julgar, a pessoa que a pessoa de dois, nem de colega, a pessoa de julgar, nem de colega, só modo agora, grinha assim, vou te poder gritar mais do que ele, porque ele está cansado, ele está trabalho, ele está cansado. Ele tem que sair idade na corpo, modo grinha assim, vou te poder gritar mais do que ele, vou espantar dentro de casa, vou gritar dentro, dentro de casa mais ele. Depois na Facebook, ou diante vou fazer finta que vou. Nem finta, que é mãe, filhos de gostar de mãe. Mãe também é doido nesses filhos, mas às vezes que deve dar consideração. Filhos de ser ingrato de mamãe. Não estou a esperar que a pessoa do vinha aconselho, porque é uma sociedade que tenta mudar. Jovens têm que esperar esses futuros. Já agora. Trabalho, o que a pessoa quiser. Pessoas escolher a pessoa do futuro. Porque mães, má pais, que te poder, que tem, pessoa de pessoa de mãe, uma pessoa de pais mais tranquilo, mais, mais sossegado, pessoa de ajudar pessoa de pais, uma pessoa de mãe. Não ficar muito obrigada a Rudney Monteiro, é que fala, é que manda-me algumas mensagens, muitas mensagens. Certeza ele não quis filhos de dicote e te senti próprio dar também uma mensagem, para dar aqueles filhos que tudo lá na casa de todo, deixa só outro de todo, mas fim de semana e a partir de 7 horas boto já tudo na rua. Eles têm força na corpo para divertir, boto eles na, na discoteca, divertir-se, aquele outro, no dia de semana. Pelo manhã, eles é tudo de todo, eles que têm força, ainda que voluntarieza na cor, meninos. Não tentar mudar um bocadinho, porque ainda os outros está novo, ainda os outros temos outro mãe, ainda os outros poder gozar dos outros mãe de outra maneira, gozar dos outros pais de outra maneira. Nem assim, me orgulhosa, agora, só terminar, me deixar bem claro que me consciente, bem, cheio de realidade, cheio de filhos, que é motivo de orgulho para esses pais. E depois, às vezes, nesse um pai, nesse um filho te comportar melhor, mas nós mãe, nós pais, não te gostar sempre de nós filhos, pode entender? Não te gostar sempre de nós filhos, nunca te mudar para nada. Só que não está a querer para fazer certas coisas que é perceber que às vezes não te fica ali de falar mas filhos, dá gente uns bons respostas. Às vezes te ter, tem queixa que te ter traz filhos, te mãe, tem que mãe, tem queixa que te ter traz na mãe, é que te entender mães, má pais, tem que mãe, é que te, é que a gente está a dizer, é que te fazer tudo para filhos, te tratar um assunto desses filhos, que esses filhos, que queixa que devia tratar. Mal às vezes botar documentos, coisas assim. Mas um filho é que tem força na cor, boca de bate, marcar um consulta bom mesmo. Bom mãe é que tem que tirar um dia de trabalho ou espiar a maneira que fazem no dia de trabalho vai fazer. Boa, bota ali, bota em 17, 18, 19, os outros podem fazer tudo enquanto, os outros só tudo. Mas quem tem um consulta boa a fazer, boca de fazer, boca de marcar boa. Por um documento, vai fazer um carta de identidade, boca de fazer boa. Os outros tentar ser grande na Itália, porque a Itália ka ta spera ninguém, a Europa ka ta spera ninguém, e que pessoa cansa os outro país mais do que do que cansa na vida. Então, já que pessoa entender a mensagem é a realidade sanitária. Mulher cabo-verdiana e país cabo-verdiano, força, e também força para filhos, que não estuda que ali não é uma comunidade que crescer mais unida, cada vez mais unida, mais direito, mais forte. Não dá mais uma pai força, que quando vou dar uma mãe uma pai força, mais força para ele tem mais satisfação, mais coragem, e ele é orgulhosa, e tudo quem tem aquele filho é orgulhosa também. Mesmo sentir orgulho de uns filhos, de uns filhos de cabo-verdiana, que às vezes que nem saber, e depois que a gente nem é filho, a gente nem é família, mas só estou e acho me sentir orgulhosa. Por isso, vou dar um mão na costa lá nos outros filhos, vou dar vantagens, ou senão, eles mesmo têm que pôr despertador para eles levantar para eles para o trabalho. Um beijinho para toda gente, vou ficar direito. É Dulcineida que está ali de falar para os outros, dá uns conselhos. Queria me dar o conselho para jovem, escosa ali sim, com falar é tudo para jovem, para ajudar esses pais, porque esses pais merecem. Se pais aqui na Europa, porque eles merecem. Teu é que bem bem, é mais é para família, é mais é para filhos. Por isso, que a pessoa de ser ingrato, a pessoa de ajudar a pessoa de mãe na tudo e na tudo. Que a pessoa põe na face, a pessoa deve todo na pessoa de mãe, a pessoa dizer tudo dia na casa, a pessoa de mostrar-lhe, que a pessoa dizer também só na boca. A pessoa de mostrar a pessoa de mãe, que a pessoa na gesto, na ajuda, a pessoa de ajudar a pessoa de mãe, a pessoa de mãe te entender que é de vera que é tudo feito na, na paz, mas a pessoa de mostrar, a pessoa de mostrar. Um beijinho, tchau, pessoa de ficar direito.